Silence. Tu ne parleras pas, ô mon âme inquiète. Rien ne révélera ton mal intérieur. Pas de sanglots humains dans le chant du poète. D'autres accepteront ce rôle inférieur. À défaut de vertu, j'ai la pudeur des larmes et veux grincer des dents sous un masque rieur. Rien ne dira, parmi les stances de mes carmes, les fruits amers sucés, les noirs calices bus, et mes sommeils hantés de funèbres alarmes, et mes rêves épris d'érotiques abus, ma belle soif d'un ange idéal, et ma haine pour les vulgaires cœurs affamés de rebuts. Nul ne descend que moi dans l'horrible géhenne, où mes vieux désespoirs gémissent accroupis. Seul je connais mon crime et seul j'en sais la peine. J'effraierai les démons sous la flamme tapie. Sombre fatalité, venimeuse nourrice, si je crache le fiel que je bus à ton pis. Qu'une goule me hante et que mon sang tarisse, la seule exhalaison de ma plaie suffit pour que la fleur d'une âme exquise se flétrisse. Jette aux anges sereins ton ténébreux défi, tant qu'enfin les talons de la blanche cohorte écrase, et le serpent d'impureté bouffie. Quelle douleur s'égale au fardeau que je porte? Je dédaigne d'ouïr la plainte d'un amant. Je rirai sur la croix de ma maîtresse morte. Si je mettais en vers mon infernal tourment, comme un habit de nain qu'endosse une géante, la strophe craquerait épouvantablement. J'offre une autre pâture à la foule béante. Et laisse dans mon cœur de rhapsode forain régner lugubrement la douleur fainéante. Lyre et flageolet, racine et tabarin, mes vers énamourés d'enchantement féerique s'envolent emportés d'un souffle zéphyrin. Je fais dialoguer dans les nuits chimériques, sous la lune, à travers le silence des bois, les poètes épris et les vierges lyriques. Parmi les doux concerts de flûte et de hautbois, les anges de mamie ont marqué la cadence. Canidia se mire à la source où je bois. Et là-bas, ivre mort, parmi la foule dense, les filles en délire et les ribauds damnés exécutent dans l'ombre une effroyable danse. Psy l'hymen aux cheveux bellement tournés, avec les rimes d'or, muse, lorsque tu jongles, nul ne sait, hors l'enfant qui nous a devinés, que le sang de ma chair teinte encore mes ongles.